Este na KUAM News Update ha presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas, estague' i news para Huebes, diha 23 gi Agosto 2018. Ma release i report ginen i Department of Defense para i Kongreson Amerika na i People's Republic of China gai kapasidåt para u ma ataka yan ma hago' i tano'-ta Guåhan ni i missile-ñiha. Ma report mås na mankapås para sen propiu na inataka ginen i conventional pat nuclear na bomba ni siña ha' sumåonao i saga' militåt guini giya Guåhan. Ayu na report sa' mana'huyong kada såkkan para i mås presisu siha na hinanao i militåt yan i seguridåt na i batga China na lugåt. Ha na'saonao mås i manmamaila' na tiempo na hinanao ni mafa'titinas na åtmas militåt gi People's Liberation Army. Siña un li'e' i report gi KUAM.com. Gi otro news, mababa i eskuela ya magåhet debi di un atan i flu na minalångu para i famagu'on. Libiånu i famagu'on eskuela manmalångu, ilek-ña si Annette Agon, i Immunization Program Manager gi Departamenton Salut Publiku, i notisian i minalångu yan mababa i eskuela ni sesso tiempon uchan. Takkilo' na chansa para i minalångu sa' i batkådon famagu'on ni guaha ayu i mås hinaha. Ti sen maolek i bision-ñiha i manhoben na famagu'on på'go na tiempo para i ginasgas na bånda. Si Agon ha sångan mås na 200 na estudiånte manmabakuna ni ayu i manisisita para u faneskuela gi tinituhon este na mes, ya i departamenton-ñiha sa' mananangga mås i bakuna ni flu. Akonseha i mañaina put fanmanayuda na siguru na un sen adahi i famagu'on. Tåmpe pachot-ñiha anggen manlo'lo' pat manhachim, na'setbe i tissue pres yute', fa'gåsi kanai-miyu ni i hånom yan habon. Mungnga mauriyåyi ayu i malångu, ya såga gi guma'-miyu yanggen malångu hao, ya un fanhånao para i mediku yanggen sigi ha' mås fotte i siniente-mu. Hasso na siña hao pinino' ni i flu, gi ma'pos na såkkan un 160 na kåusa ni manmåtai na famagu'on ginen i flu ma report gi Estados Unidos. Ilek-ña si Agon na i mabakuna para i flu yan otro siha na chetnot sa' sen båli sa' proteha i pumalu siha debi di todu hit ta fandanña' guini na manera para i komunidåt. I ofisiåt i Departamenton Salut Publiku ma sångan na mananangga para u fanmannå'i i flu shots gi otro mes. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na åtmas komunikasion ni na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update ha presenta ni i Calvo Enterprises.